Personally, ba, I don't know how this guy take make am reach this level. Make una hear am. DJ, hit me. Eze ndị ala. Ụmụ ya nọ ebe a, chachacha ndị Igbo kwenu. Watch ya, biggie biggie on this one, you know. Then I say one, two, ready, go. Listen up, then I say, okay, oh yeah, to be a man is not a day job, bro. It takes a lot of sacrifice, you gotta wake up, bro. You have to hustle for the money, so you figure dough. Your girlfriend period no go end if you no get that dough. You get one woman wey me I fit to die for. No go visit now, na my mother I dey talk of. Now she be the reason why the boy no dey give up. She dey pray for me, so one day also go show love. Now God dey lift me high, I no fit lift myself. Now God dey carry person, no go dey carry yourself. Tell that girl wey dey form, wey dey carry yourself. If care no take, she go end up to marry yourself. Wanna be bossy, be la boy, but question me no bouncer. Me giving them the cancer, live bro from the Niger. Do anyhow, they go see anyhow. Police with one bullet, you know they shoot anyhow. I say they never know me. Any be no see person. A pikin no go smoke when the papa name na Benson. I want stagger like person wey money blow. Adenuga sef no say me I need glow. I go invest like Dangote Alinko. People go dance my music like Awilo, just like Okocha Kalu, Papilo. I dey rap, I dey sing, I no be like Awilo. Any other things wey I dey do, na me know. Life is a race, I dey pray make I win o. I go sack all these rappers like Mourinho. Cha cha cha! Cha cha! Eze ndị ala! Tag tag! Ude! Do we have a winner? Do we have a winner? If he's a winner tonight, say yeah, yeah. If he's a winner tonight, say yeah, yeah. If he's a winner tonight, say yeah, yeah. If he's a winner tonight, say yeah. Eze ndị ala, go in. Wow, wow, wow. Abeg, make una clap for am again, abeg. You're incredible, come like this now. You don yab me now, yes, now. When you yab me. Shey make I yab am back. Ume ya, ka m kọọ ya ọnụ, sị m kọọ ya ọnụ, ka m kọọ ya ọnụ. Ka m bee ya ebe. Ka m kọọ ya ọnụ. Ka m bee ya ebe. Guy, you be Ekuke. Ekuke. One name na who born this Ekuke, bro? You be Okoko. Okoko. Abeg, una help me call am Okoko. Guy, your condition dey affect your shoe. People dey talk your matter, say you escape from zoo. Boroboro wey you wear, you wan come form Yahoo, and you can't spell nothing. You mumu pass Malu. Send dem dey clap for you, no be say you sabi. Na your foolishness na im dey make dem dey happy. Make una clap for me if I dey make true sense. Make una clap for this boy, 'cause he no get sense. I say, bro, dem dey call rapper. You dey show face, you call yourself rapper, but your mentor na Slim Case. I am your boss, so I'm not your mentor. You buy bicycle, use your papa do conductor. Me, I go murder you from junction to junction. Olosho dey complain say your prick no dey function. You are not full of no commercial value. Even if you do 10 track, nobody go buy you. You think say you get talent? People just dey whine you. If you continue like this, so boy, na hunger go kpai you. Shey no be you wey go date Victoria? Victoria give you gonorrhea. You lie for your mama say na malaria. Say mosquito too much for una area. If I dey talk, my guy no go dey come out. Your papa go feel am for house and I go give you knockout. Me I dey rap, you no dey check level. Sassy be like wetin God do, stake stone devil. People can call you no. Ka m bee ya ebe. Iwe Ekuke. How far? Do we have a winner here? Do we have a winner here? If he's a winner, say yeah, yeah. If Eze ndị ala is a winner, say yeah, yeah. Ladies and gentlemen, put your hands together for Eze ndị ala. No worry, you don already get 200K. And to buy new white shirts.